Lutiza Raven ta bin partisipá pa su di tres okashon, si mi no ta ekiboká, den Festival di Tumba di Kòrsou. Un damita di Aruba ka bini ka gusta ku Festival di Tumba i den 2017 bo ta ei bèk. Sigur ku si. Bon tardi, televidentenan. Anto si, mi ta bai partisipá e aña aki ku Gio. Anto Ike Jesurum ta e kompositor i Ike Jesurum ta areglá ku bòrel. Ki ta título di bo tumba? Lanta Kabes. Lanta Kabes. E ta un kanshon, un piesa ku e letra ta papia over di ánimo pa e pueblo. E ta dus ègt pa Kòrsou lanta kabes. Bo sa, nos a pasa den hopi kos i no matter what, bo tin ku lanta bo kabes i sigui bai padilanti. Kon bo mester eksperensiá e partisipashon na Festival di Tumba aki na Kòrsou? Ata mi tei beki, hopi hopi dushi. Hopi nice. Danki, Lutisa. Danki.